Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada malam hari ini kami akan melanjutkan pembacaan kitab Musfuriyah halaman 9. Qaulu waruwiya anil Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu ta'ala anhu annan nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Ruwiya dan riwayatakan anil Mughirah bin Syu'bah saking sahabat Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu ta'ala anhu apa annan nabiyya satuhuni nabi sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa nabi dawuh naja Musa rabbahu qala ya rabbi akhbirni an akhiri may yadkhulul jannah kam yakunu lahu minal jannah. Ing dawuh iku kok ing dawuh naja Musa rabbahu naja munajat sapa Musa nabi Musa munajah rabbahu ing pengirani nabi Musa rabbahu ing pengirani nabi Musa qala dawuh sapa nabi Musa qala dawuh sapa nabi Musa ya rabbi duh pengiran kula ya rabbi duh pengiran kula akhbirni kula aturi ngabari tuan ing kula an akhiriman saking akhire wong Sulaiman yadkhulu kang manjing sapa man al jannata ing swarga kam utawi piro iku yakunu tinemu sapa man iku yakunu tinemu apa kam lahu kadiriman bayani minal jannati saking swarga bayani kam minal jannati saking swarga kala dawuh sapa Allah Ta'ala dawuh ya Musa he nabi Musa la yabqa ora kari finnari ing dalam neraka sapa muslimun wong Islam illa rajulun angin wong lanang wahidun kang siji sapa rajul ukhrijuhu kang ngetokaken sapa ingsun ing rajul bi rahmati kelawan rahmat ingsun fayakifu mukoleren sapa rajul ala babil jannati ing ngatasé lawangi swarga fa aqul muka ngucap sapa ingsun lahu maring rajul ngucap udkhul mlebu sira al jannata ing swarga fayaqulu muka matur sapa rajul kaifa adkhulul jannah kaifa halakados pundi adkhulu manjing kula al jannata ing swarga waqad akhadhalan teman-teman wis ngalap sapa annasu menungso manazilahum ing pira-pira panggonaning nas wa darajatihim lan pira-pira derajating nas falam muka ora karili kadue kula apa syai'un suwiji-wiji wala makanalan ora ono panggonan iku maujud fa aku muka ngucap sapa ingsun ya abdi he kaula ingsun atardo apa to ridho sira fil jannati ing dalam swarga ridho minal makani saking panggonan miqdaro mamlakati malakaini ing kira-kirani kratoni raja loro minad dunya saking dunya fayaqulu muka matur sapa rajul qad raditu teman-teman ridho kula fa aku muka ngucap sapa ingsun lahu maring rajul ngucap udkhul mlebu sira al jannata ing swarga walakalan iku tetep kadhe sira ya ad'afu dzalika utawi pira-pira tikelani mengkunu migdaro mamlakati malakaini fa'atahu muka maringi sapa Allah ing rajul bi qadri mamlakati arba'atin kelawan kira-kirane kratoni wong papat mimulukid dunya saking pira-pira kraton dunya qala dawuh sapa al musannifu kiai musannif rahmatullah alaihi yakunu ono apa qadra mamlakati arba'atin iku misla Khurasana ngumpamani negarane raja Khurasan
negara Khurasan, wa Irakin lan negara Irak, wa Yamanin lan negara Yaman, wa Syamin lan negara Sam. Kala dawuh sapa Kiai Musannif, sifatul jannati utawi sifate swarga iku aksaru luwih akeh apa sifatul jannah mimma tinimbang saking barang silaima yusa kang den itung apa umat. Walakin la buddah lan tetapi ora kena ora min dzikrin nari saking nutur neraka indahu ing dalem nalikane zikrul jannah. Indahu ing dalem nalikane zikrul jannah. Qala dawuh sapa Anas bin Malikin, sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu, lamma nazalat semangsani tumurun apa hadhil ayatu ikil ayat, wa inna jahannama la mau'iduhum ajma'in. Nyatani daw wa inna jahannama la mau'iduhum ajma'in. Wa inna jahannama lan satuhuni neraka jahannam iku limau'iduhum. Iku limau'idihim. Iku limau'idim yaktini nggon janjini kufar ajma'ina hale sekabehane. Baka mukamuan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baka mukamuan muka nangis sama sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukaan kelawan penangis syadidan kang banget. Wa bakalan muan lan nangis sapa ashabu pira-pira sahabate Nabi lik bukai krono muwani Nabi, krono nangise Nabi, krono mulari Nabi. Wala yadruna lan orang ngerti sopo ashabuhu ma ing opo nazalat tumurun bi keluarga umat sopo Jibril malaikat Jibril. Walam yastati' lan ora kuasa sopo ahadun wong siji. Lan ora kuasa sopo ahadun wong siji ayas alahu ing yen takon sopo ahad ing Nabi. Wa kana lan ono sopo an-nabi sallallahu alaihi wasallam iku idza ra'a ari kalani mirsani sapa Nabi Fatimah radhiyallahu ta'ala anha ing Siti Fatimah radhiyallahu anha farih moko bunga sapa Nabi biha sebab Fatimah fantolako moko nuli budalan sapa Abdurrahman bin Aufin sahabat Abdurrahman bin Auf budal ila babi Fatimah tak maring lawangi Siti Fatimah. Wa fi riwayatin lan iku ing dalam riwayat siji wa fi riwayati Umar bin Al-Khattab lan ing dalam riwayat Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Qala dawu sapa Abdurrahman assalamu alaiki ya binta Rasulillahi ing lafat assalamu alaiki ya binta Rasulillah. Qalat mokon jawab sapa Siti Fatimah wa alaikassalamu ing lafat wa alaikassalam. Faqalat mokon nuli dawuh sapa Siti Fatimah man iku sapa anta utawi sira. Man utawi sapa iku anta utawi sira. Faqala moko dawuh sapa Abdurrahman bin Auf ana utawi ingsun iku Abdurrahman bin Auf. Faqalat moko dawuh sapa Siti Fatimah iya bin Aufin he anak lanangi Auf ma utawi opo iku jaat teko sok teko opo ma bika kelawan sira. Kala matur sapa Abdurrahman bin Auf taraktu ninggal kula an Nabi alaihi salatu wassalam ing Nabi alaihi salatu wassalam bagian halemuun sapa nabi bagian halemular sapa nabi hazinan tur hale susah sapa nabi. Wala adrilan orang ngerti sapa ingsun ma ing barang kula ma ing barang silaima nazala kang tumurun bi kalan goma sapa Jibril malaikat Jibril. Faqalat muka madawu sapa Siti Fatimah tanaha nyingkriya sira mimbaini yadai ing dalem antarane ngarep ingsun hatta adumu sehingga ngumpulaken sapa ingsun ala nafsi ing ngatasé awak ingsun siabi ing pira-pira dodot ingsun wa antolikulan budalan sapa ingsun ilan nabi maring Nabi sallallahu alaihi wasallam
la'allahu menawa nabi iku yukhbiruni ngabari sapa nabi ing ingsun bima kelawan barang silaima nazala kang tumurun bi kelawan koma sapa Jibril malaikat Jibril. Fala bisa bismillahirrahmanirrahim. Waruwiya anil Mughirati bin Syu'bah radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala naja Musa rabbahu qala ya rabbi akhbirni an akhiri man yadkhulul jannah kam yakunu lahu minal jannah qala Allah ta'ala ya Musa la yabqa fin nari muslimun illa rajulun wahidun ukhrijuhu bi rahmati fayakifu ala babil jannah fa aqulu lahu udkhulil jannah faqul kaifa adkhulul jannah wa qad akhadha an-nas manazilahum wa darajatihim falam yabqa li syai'un wala makana. Di hadis ini diriwayatkan oleh sahabat Mughirah bin Syu'bah bahwa Rasulullah dawuh, pada suatu hari Nabi Musa munajah kepada Allah dan isinya ya Rabbi akhbirni akhirat iman. Ya Allah, ya Tuhan kami, tolong beritahu kami tentang orang yang terakhir kali masuk ke dalam surga. Berapakah orang kam ing piro yakunu tino iku yang tinmu lau kadwe rajul minal jannati. Berapa orang yang di surga? Qala dawuh qala Allahu ya Musa la yabqa finnar muslimun. Allah dawuh teng Nabi Musa tidak ada tersisa orang Islam yang masuk yang ada di dalam neraka kecuali satu orang. Lah satu orang tersebut saya keluarkan dari surga dengan rahmat saya. Kemudian laki-laki yang saya keluarkan dari neraka tersebut berhenti di pintu surga. Saya bilang udkhulil jannah. Saya bilang kepada orang tersebut, masuklah ke surga. Masuklah ke dalam surga. Jawabnya gimana? Si orang tadi bilang, kaifa adkhulul jannah, ya Allah, bagaimana saya mau masuk ke dalam surga? Sedangkan semua orang sudah menempati tempatnya masing-masing, derajatnya masing-masing. Jadi tidak ada satupun yang tersisa bagi kami, bagi saya. Tidak ada tempat untuk kami. Itu jawabnya orang laki-laki. Akhirnya Allah da'u, saya bilang kepada hamba saya, ya abdi atarudhu fil jannah minal malakani min dar mamlakati malakaini minad dunya. Saya bilang kepada ya hamba, apakah kamu rela saya beri tempat di surga diperkirakan ukurannya 2 kerajaan di dunia? Orang laki-laki tersebut matur, saya ridho ya Allah. Akhirnya saya bilang, masuklah ke dalam surga dan saya lipatkan. Jadi sampan ridho saya beri selebar 2 negara, tapi saya kasihkan perkiraan 4 negara di dunia. Kiai Musa yang mengarang kitab Uswur Dawa, 1 negara Khurasan, 2 negara Irak, negara Yaman, negara Sam. Itu ukuran surga yang diberikan kepada laki-laki yang terakhir kali masuk surga. Akhirnya qala sifatul jannah aksaru mimma yukhsa. Walakin la budda min dzikrin nas indahu. Pada hakikatnya, menurut Kiai Musa, sebenarnya sifatnya surga itu ya lebih banyak daripada yang dihitung. Ini kan cuma perkiraan. Pada hakikatnya ya lebih dari itu. Nah, setelah kita menyebutkan masalah surga, kita menyebutkan masalah neraka. Qala Anas bin Malikin radhiyallahu ta'ala anhu lamma nazalat hadhil ayat wa inna jahannama la mau'iduhum ajma'ina. Sahabat Anas bin Malik dawuh, pada waktu
turun ayat wa inna jahannama la mau'iduhum ajmain, Rasulullah menangis sangat kencang, menangis sejadi-jadinya. Melihat Rasulullah menangis, bagaimana para sahabat semua menangis. Menangisnya sahabat apa? Karena Rasulullah menangis. Mereka tidak ada yang tahu apa yang dibawa oleh malaikat Jibril terhadap Rasulullah, sehingga Rasulullah menangis seperti itu. Walam yastati ahadun ayyas'alahu wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza ra'a Fatimah radhiyallahu ta'ala anha fariha biha fantalaka Abdurrahman bin Auf ila babi Fatimah wa fi riwayat Fatimah. Mereka semua sahabat yang menangis pada hakikatnya tidak tahu apa yang sebenarnya terjadi, apa yang dikasih tahu dibawa oleh malaikat Jibril. Tidak ada seorang pun yang berani bertanya kepada Rasulullah SAW. Nah, tapi para sahabat ingat, oh iya, kalau Rasulullah melihat putrinya Siti Fatimah, pasti beliau itu senang. Akhirnya sahabat Abdurrahman bin Auf pergi tenggalemi Siti Fatimah. Wa fi riwayat Umar bin Khattab radhiyallahu assalamu alayki ya binta Rasulullah. Diriwayatkan oleh sahabat, dikisahkan oleh sahabat Umar bin Khattab bahwa Abdurrahman pergi ke rumah Siti Fatimah dan uluk salam, assalamu alayki ya binta Rasulullah, ya binta Rasulillah. Uluk salam dan dijawab oleh Siti, siapa? Wa alaikassalam. Man anta siapa kamu? Jawabnya saya Abdurrahman bin Auf. Faqal iya bana Aufin ma ja'a bika. Qala taraktun Nabi sallallahu alaihi salatu wasallam bakian hazinan wala adri ma nazala bi Jabrailu faqalat tanaha min baini yaday hatta adumma ala nafsi siyabi wantalaqa ilan nabi la'allahu yukhbiruni bima nazala bi Jabrail fala bisa. Selanjutnya maknanya dulu. Fala bisat moko ngagem sapa Siti Fatimah samlatan ing kemul kholkon kang amuh opo samlah. Kon khita teman-teman den jahit opo samlah misnai asaro kelawan rolas apa nih makanan panggonani. Dijahit bisa'fi warokin nakhli kelawan papai godong kurmu. Kelawan papai godong kurmu. Falam makhajak moko semangsani metu sapa Fatimah Siti Fatimah nadhara moko ningali ilaiha maring Siti Fatimah sapa Umar radhiyallahu ta'ala anhu, Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Fawado'ah moko nyeleh sapa Sayyidina Umar yadahu ing tangani Sayyidina Umar ala roksi ing ngatasé sirai Sayyidina Umar. Wanadalan undang-undang sapa Sayyidina, ya hazana li husni binti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fa inna banati Qaisar wa Kisra yalbisa al-haril wa bintu Rasulullah fi samlatin min sufin wa qad khita bibnai asyara makanam biwaraqi sakfin nahl. Di falamma kharajat muka semangsane falabisat muka bisa fi warakin nahli kelawan papai godong kum. Falamma kharajat muka semangsane metu sapa Fatimah nazara muka ningali sapa Umar Sayyidina Umar. Fawata muka nyele sapa Sayyidina Umar iya dawin tangan Sayyidina Umar ala roksi ing atas sirahe Sayyidina Umar. Wanadalan undang-undang sapa Sayyidina ya hazanahi susah ingsun li husni binti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam maring susai putra wadoni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa inna banati Qaisar muka satuni piro-piro anak wadoni Raja Kaisar wa Kisra lan Kaisar iku yalbisu nganggo sapa banati Qaisar wa Kisra iku yalbisna nganggo sapa banati Qaisar wa Kisra
al harira ing sutra wa sundus lan sundus. Wa bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hale utawi putra wadone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku fi syamlatin tetep ing dalam kemul min sufin saking ulu. Wa qad khitalan teman-teman tenjat opo syamlah andis nai asyara kelawan rolas apani makanan panggonane. Biwaraki sa'fin nahli kelawan godongi papai kurma. Kelawan godongi papai kurma. Jadi akhirnya sahabat Abdurrahman uluk salam ditanya oleh Siti Fatimah, kenapa sampai datang ke sini? Sayyid Abdurrahman bin Abdullah, saya meninggalkan Nabi dalam keadaan menangis dan susah sekali, tapi saya tidak tahu apa yang dibawa oleh malaikat Jibril. Jawabnya Siti Fatimah, faqalat tanaha min baini yadai hatta adumu ala nafsi siyabi. Jadi kemudian Siti Fatimah dawuh teng Abdurrahman bin Auf, pergilah dari saya karena saya masih akan memakai baju, mengumpulkan baju untuk saya pakai. Setelah selesai pakai, wantolako, mereka itu pergi teng Rasulullah. Tujuannya apa? Yang mudah-mudahan kata Siti Fatimah, yang mudahan siapa tahu nanti Rasulullah bisa memberitahu kepada saya apa yang diturunkan oleh malaikat Jibril. Dalam perjalanan tersebut, Siti Fatimah memakai baju dari bulu yang sangat parah sekali, sangat jelek. Kemudian sedangkan bajunya Siti Fatimah itu sudah banyak tambalannya. Tambalannya berapa? 12 tambalan. Salah jahitannya itu bukan pakai bola, nggak ada bola. Pakai apa? Menggunakan papai kurma, tangkainya kurma. Nah, kalau daunnya kurma kan ada tangkai, itulah yang dibuat jahit, yang dibuat bola jahitan bajunya Siti Fatimah. Ketika Siti Fatimah keluar, Sayyidina Umar melihat Siti Fatimah langsung meletakkan tangan. Tonton lagi. Ya hazanah li husni binti Muhammadin. Jadi dari Sayyidina Umar gimana? Betapa susahnya kami dengan melihat susahnya Siti Fatimah. Sedangkan anak-anak perempuan raja-raja itu memakai baju, memakai sutra, memakai sunnah. Saya melihat putri Rasulullah memakai baju yang sangat jelek, bahkan tambalannya sampai 12 tambalan, menggunakan daun lagi. Setelah Siti Fatimah, setelah Siti Fatimah sampai masuk dalam Rasulullah, Siti Fatimah matur teng Rasul, ya Rasulullah, falamma dakhala moko semangsani manjing sopo Fatimah tu Siti Fatimah radhiyallahu ta'ala anha qalat moko matur sopo Siti Fatimah, ya Rasulullah, ala taro apa to ora ningali panjenengan anna Umar ing satune Sayyidina Umar iku ya ta'anjabu gawok sopo Umar mil libasi saking penganggo ingsun. Fawalladzi muqaddami dat ba'asa kakang ngutus sopo alladzi ing sira ing panjenengan bil karomati kelawan karomah. Mali ora ono iku kadhe ingsun wala li alien lan ora ono iku kadhe ali firasun utawi leme mundu khamsi sinina ing awet limungso 5 tahun. Illa masku kabasin angin kulite wedhus gibas. Na'lifu hale makani sopo ingsun alai ingatan makanu kabasin bin nahari ing dalem rainu. Makani bairona ing unta kula.
Fa idza kana muka adikalane ono opo alil bengi iku aftarosnahu nglemeaken kula ing misku kabesen. Wa inna mar fakotana lan satuni bantal kula iku min adimin saking lulang. Haswuha kang utawi isini mirfaqat iku sakfun nahli papai kurma. Kala dawuh sapa annabiyyu nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Umar wahai Umar, dak ninggalo sira ibnati ing anak wadon ingsun. La'allahu menawa ibnati iku takunu onu sapa ibnati fil khayli tetep ing dalem jaran asabi kang dingin. Kolat matur sapa Siti Fatimah fidaka nafsi malladhi abakaka. Fidaka iku dadi tebusan panjenengan nafsi utai awakku. Ma iku opo alladhi utai barang sirain abakaka kang muwanaken opo alladhi ing panjenengan. Kala dawuh sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam, fa kaifa muka hale kaya opo iku la fakaifa muka hale kaya opo la abaki ora nangisku ingsun. Orang okot nazah hale teman-teman tumurun sopo Jibril malaikat Jibril bihadal ayati kelawan agawa ikil ayat. Wa in bismillahirrahmanirrahim wa inna jahannama mau'iduhum ajma'in. Ketika Sayyidina Umar melihat Siti Fatimah pakaiannya itu penuh dengan tambalan, langsung ya Allah, lah ini putri raja-raja itu pakaiannya pakai sutra yang bagus. Lah ini putri Rasulullah SAW pakai salah selimut yang dibuat baju oleh Siti Fatimah. Setelah sampai kemudian Siti Fatimah dawuh sampai teng Rasulullah, fidaka nafsi malladhi abakaka aqalan nabi. Akhirnya Siti Fatimah, sayalah sebagai tebusanmu. Apa yang menyebabkan engkau menangis ya Rasulullah? Qala dawuh sapa an-nabiyyu nabi, fakaifa malaki kaya po aku la abeki ora nangis ingsun waqad nazalah hale teman-teman tumurun sapa Jibril malaikat Jibril bihadhil ayati kelawan gawa iki wa inna jahannama la mau'iduhum ajma'in. Nyatane dawu wa inna jahannama la mau'iduhum ajma'in. Jadi setelah Siti Fatimah masuk ke dalam Rasulullah, Sayyidina Umar melihat, ya Allah, seperti ini pakaiannya putri dari Rasulullah, sedangkan anak perempuan raja-raja pakaiannya bagus banget. Nah ini putri Rasulullah justru bajunya itu baju selimut diikatkan pada tubuh Siti Fatimah. Melihat keadaan seperti itu, Sayyidina Umar, ya Allah, ini putri Rasulullah seperti ini, sedangkan anaknya raja sangat mewah sekali. Hanya setelah masuk, Siti Fatimah dawuh teng matur ya Rasulullah, ala taro anna Umar ya Rasul, apakah engkau tidak tahu? Sayyidina Umar melihat baju saya itu terheran-heran. Fawalladhi ba'asaka bil karamah mali wala li'anim firasun mundu khamsina sinna illa miskuka besi. Ya Rasulullah, sampean mboten ngertos Sayyidina Umar melihat pakaian saya itu sangat heran, kenapa saya pakai ini? Fawallahi ba'asaka bil karamah mali wala li'alim. Padahal saya itu selama 5 tahun saya tidak punya apa-apa. 5 tahun yang dia miliki hanyalah, jadi yang dimiliki oleh Siti Fatimah cuma dari kulitnya kambing kibas itu yang dibuat oleh
Siti Fatimah. Jadi Siti Fatimah itu kehidupannya bukan memang boten. Fa idzan kana moko are kalian ono apa ale bengi afatarasna iftarasna iku iftarasna moko nglemeaken kula ing misku kabesin. Iku iftarasna nglemeaken kula ing misku kabesin. Wa inna marfaqatahu lan satuni bantal kula iku min adimin sangking lulang. Hasuha kang utawi isini milfaqatana iku sabun nahli papai kurma. Kala dawuh sapa an-nabi alaihi salatu wasalam, ya Umar he Umar dak ninggal sira ibnati ing anak wadon ingsun. La'allaha menawa ibnati iku fitakun ono sapa ibnati iku fil khayli tetap ing dalam jalan as-sami kang dingin apa khayli. Qalat matur sapa Fatimah tu Siti Fatimah fidaka nafsi. Setelah niki Sayyidina Umar melihat pakaiannya Siti Fatimah seperti itu, enggak tahan sama sekali. Siti Fatimah Sayyidina sahabat Umar, Sayyidina Umar menangis, nggak tega melihat putrinya Rasul seperti itu pakaiannya. Sedangkan anaknya raja-raja mewah-mewah, illa putrinya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Setelah sampai langsung Siti Fatimah dawuh, ya Rasulullah, apa yang menyebabkan sampai nangis? Hanya Rasulullah dawuh tentang Siti Fatimah, tadi itu malaikat Jibril turun membawa ayat wa inna jahannama lamau'idun ajma'in. Karena surga wa inna jahannama lan satune surga iku lamau'iduhum iktine nggon balini kufar ajma'in hale sekabian. Qolat matur sapa kufar, ya Rasulullah, Rasulullah. Qolat matur sapa niki sing dulu. Jadi setelah Siti Fatimah niki masuk, kemudian matur ya Rasulullah. Sayyidina Umar itu melihat pakaiannya tanah padaan saya itu sudah 5 tahun 5 tahun nggak punya apa-apa, cuma ya ini dari kulit gibas niki cuman adanya. Dan akhirnya Rasul Dawud dan Sayyidina Umar, fawalladzi ba'asaka bil karamah mali. Bisa ulangi lagi. Jadi Rasul Sayyidina Umar itu sangat heran melihat Siti Fatimah pakaiannya seperti itu. Ini hanya kata Siti Fatimah, ya Rasulullah, Siti Allah, saya dan Siti Ali itu tidak punya apa-apa, tidak punya, saya itu cuma punya ini kain ini selama 5 tahun, cuma apa? Kulit kambing gibas. Siang hari makan nih, pada malam hari falah. Jadi kalau siang hari nak nifu makani sapa ingsun alaiha ing ngatasé alaiha ing ngatasé mungkin illa misku kabesin angin kulite putus. Naklif makani so'alaihi ingati kabesin bin nahari ing dalam rainu bairona ing untuk kula. Jadi saya itu sudah 5 tahun. Cuma pakai inilah kalau siang hari saya itu kasih makan. Tapi kalau ini saya kasih makan buat onta. Tapi kalau pada malam hari saya buat lemek. Saya buat bantal saya itu dari tulang yang isinya adalah daun kurma. Hanya Rasul Dawud dan Sayyidina Umar, ya Umar ibnati la'alla takunu fil khayli sabiqi qalat Fatimah. Ini dari Rasul tinggalkan
anak perempuan saya siapa? Mudah-mudahan Fatimah nantinya berangkat ke surganya itu nanti ada di depan bersama dengan orang-orang yang naik kuda. Setelah Rasulullah seperti itu, Siti Fatimah matur, demi saya adalah sebagai tebusanmu. Saya nanya, apa yang menyebabkan engkau ya Rasulullah sampai menangis? Jawabnya Rasulullah, nah bagaimana saya tidak menangis? Malaikat Jibril turun itu membawa ayat yang isinya wa inna jahannama mau'iduhum ajma'in. Jadi Rasulullah menangis yang sangat parah keras seperti itu karena turun ayat wa inna jahannama mau'iduhum ajma'in. Di neraka jahanam itulah tempatnya orang-orang kafir. Hanya Siti Fatimah qalat matur sapa Siti Fatimah, ya Rasulullah ya Rasulullah, akhbirni kula atur nyeritaken panjenengan ing kula ambabin saking lawang minha saking jahannam. Qala dawuh sapa an-nabi alaihi salatu wasallam, ya Fatimah tuhai Fatimah, inna ahwana babin satuhuni luwe entengi lawang minha saking jahannam iku sab'una alfi jabalin 7.000 gunung minarin saking geni. Wa fi kulli jabalin lan iku ing dalem saben-saben gunung sab'una alfi wadin utawi 70.000 jurang minan nari saking neraka. Wa fi kulli wadin lan iku tetep ing dalem saben-saben jurang sab'una alfi subin utawi 7 juta 70 juta cabangan minarin saking geni. Wa fi kulli subin lan iku tetep ing dalem saben-saben cawangan alfi madinatin utawi 1 juta kutha min narin. Wa fi kulli madinatin lan iku ing dalem saben-saben kutha sab'una alfi qasrin utawi 7 juta panggung min narin saking geni. Wa fi kulli qasrin lan iku tetep ing dalem saben-saben panggung alfi darin utawi 1 juta omah min narin saking geni neraka. Wa fi kulli darin lan iku tetep ing dalem saben-saben omah sab'una alfi baitin utawi 7 juta omah min narin saking geni. Wa fi kulli baitin lan iku tetep ing dalem saben-saben kamar sab'una alfi sundukin utawi 7 juta peti min narin saking neraka. Wa fi kulli sundukin lan iku tetep ing dalem saben-saben peti sab'una alfi nau'in utawi 7 juta warna minal adzabi saking siksa. Laisa ora ono iku fiha tetep ing dalem jahannam azabun utawi siksa yusakilo kang madani opo azab kang madani ing azab opo azab sahibahu ing wong kang duweni azab. Kala dawu sapa fasakotat moko ambruk sapa Fatimah radhiyallahu Siti Fatimah radhiyallahu ala wajha ing ngatasé wajah Siti Fatimah. Wahia hale utai Siti Fatimah iku takulu dawu sapa Siti Fatimah alwailu utai krusaan iku liman kadene wong dakhala kang manjing sapa man annara ing neraka. Fasyami amuka krungu sapa Umar Sayyidina Umar kala dawu sapa ya laitani menawa ingsun iku kuntu anu sapa ingsun iku kabesan wedhus gibas ni ahli kadue keluarga ingsun. Fadzabahuni muka padha nyembelih sapa ahli ing ingsun wa akaluni lan mangan sapa ahli ing lahmi ing daging ingsun wa farraqu lan misa-misa sapa ahli a'dha'i ing pira-pira anggota ingsun
wa mazzaku lan nyuwek sapa ahli idhami ing balung ingsun, wala asma lan ora krungu sapa ingsun bidzikri jahannam kelawan nutur neraka jahanam. Fa aqbala muko madhep sapa Abu Bakrin radhiyallahu anhu, sapa Abu Bakrin As-Siddiq radhiyallahu anhu, Sayyidina Abu Bakar Siddiq, wa huwa utai Sayyidina Abu Bakar iku yaqulu dawu sapa Sayyidina, ya laitani menawa ingsun iku kuntu ana sapa ingsun iku ta'iron manuk, iku ta'iron manuk fil mafawizi ing dalem pira-pira arah, ing dalem pira-pira arah aku lu halimangan sapa ingsun asimara ing pira-pira woh-wohan, wa asrabulan mangan sapa ingsun minal anhari saking pira-pira kali, wa awilan ngungsi sapa ingsun al alsona ing pira-pira jabang minal asjari saking pira-pira uwit, saking pira-pira uwit. Setelah Rasulullah dawuh bahwa saya menangis itu karena malaikat Jibril membawa ayat Al-Quran yang berbunyi wa inna jahannama la mau'iduhum ajma'in. Ini masalahnya di sini. Akhirnya Siti Fatimah itu matur teng Rasul, ya Rasulullah, tolong kasih tahu satu pintu saja, satu pintu neraka. Minta dikasih tahu Siti Fatimah tentang apa? Seberapa pintu? Satu pintu saja, kata Siti Fatimah. Hanya Rasul dawuh, Fatimah, ya Fatimah, inna ahwana babin minha sab'una alfi jabalin minna ila akhiri. Jadi Rasul dawuh Siti Fatimah, lebih ringannya pintu neraka jahanam itu adalah sama dengan 70 gunung dari api neraka. Dan setiap gunungnya itu terdapat 70.000 jurang dari api neraka. Dan setiap jurang itu ada 1 juta cabangan dari apa? Cabangan dari api. Wa fi kulli su'bin alfi madinatin, dan setiap cabangan itu terdapat 1 juta kota. Setiap kota, wa fi kulli madinatin, setiap kotanya harus mengumpulkan berapa? Sebanyak 70 juta. 70 juta tempat dari neraka. Wa fi kulli qasrin alf, jadi setiap niki banyak niki, setiap neraka, jadi neraka pintunya, pintu niki pintu masalah neraka. Jadi setiap ada di surga, yang paling ringannya pintu neraka jahanam itu sama dengan berukuran 70.000 gunung dari api. Setiap gunung terdapat 70.000 jurang yang terbuat dari api. Setiap jurang terdapat 1 juta cabangan dari api neraka. Dan setiap rumah ada 70 juta rumah dari api. Setiap rumah mempunyai 70 juta peti dari neraka. Dan setiap peti terdapat 70 juta warna siksaan. Laisa fiha adzabun yushakilu sabu qala sasaqata Fatimah. Jadi siksaan di neraka itu enggak ada bandingnya, lebih parah lagi. Setelah Siti Fatimah mendengar tentang keadaan pintu neraka yang paling ringan di sini, langsung Siti Fatimah menjatuhkan diri. Siti Fatimah langsung tahu, al-wailu liman dakhalan nar. Celakalah orang-orang yang masuk ke dalam neraka. Sayyidina Umar mendengar apa yang dikatakan oleh Siti Fatimah. Akhirnya Sayyidina Umar juga, ya laitani kuntu kabesan,
Ya, seandainya saya itu jadi kambing saja, kambing gibas buat keluarga saya, nanti saya disembelih dan dimakan, daging saya dimakan, anggota tubuh saya itu dipisah-pisah dan dirobek jadi kecil, dipisah dengan tulangnya. Dan saya itu tidak, kalau sudah seperti itu, saya tidak akan mendengar tentang neraka jahanam. Sayyidina Umar, seandainya saya itu jadi kambing, Sayyidina Umar ya, seandainya saya itu jadi kambing saja karena enak, saya tidak perlu digini, kan tidak enak. Nah, ketika Sayyidina Umar juga mendengar Sayyidina Abu Bakar mendengar. Kemudian Sayyidina Abu Bakar, ya laitani kuntu thayran. Tidak, jawabnya, kata Sayyidina Abu Bakar, seandainya saya itu jadi burung saja, seekor burung yang terbang ke sana kemari, makan buah-buahan, minum dari sungai, wa asrabu minasa, minum dari sungai, kemudian mengungsi dari pindah dari cabak tangkai satu ke tangkai yang lain. Dan dengan adanya saya seperti jadi burung, tidak akan dihisap saya tidak akan disiksa, dan saya tidak akan mendengar masalah api neraka. Summa kharaja Ali yang karamallahu wajah wa wa yaqulu ya laitani ummi lam talidni wa la yaltani mutus sabiyah. Jadi setelah itu Sayyidina Abu Umar juga langsung ketika mendengar dawuh seperti itu, ya seandainya saya itu jadi burung lah enak niki, nanti saya digini kan nggak ada urusan sudah, dan saya tidak akan mendengar masalah neraka ini. Setelah Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Ali keluar juga, kata saya, ya laita ummi lam talidni. Tuh ibuku, seandainya kamu itu tidak melahirkan saya mati masih kecil. Saya itu dan saya itu masih makan, saya mati masih kecil. Nanti dulu. Jadi kata-kata Sayyidina Ali, ya ummi, seandainya kamu ini tidak melahirkan saya, atau saya itu mati masih kecil, waya laitani kuntu hasisan akalatni, atau ini Sayyidina Ali, ibu, seandainya kamu tidak melahirkan saya, atau saya masih mati masih kecil, atau saya itu merupakan seekor rumput yang akan dimakan oleh hayawan, seandainya saya itu menjadi hayawan buas, ini saya itu nanti di mazzaqatul lahmi, kemudian saya itu, saya ulangi, seandainya saya itu jadi rumput, saya itu nanti dimakan hayawan, dan seandainya saya itu jadi hayawan, ini daging saya itu kemudian dimakan, dan saya tidak akan mendengar tentang api neraka, tentang neraka jahanam. Setelah itu sahabat Salman summa kharaja muqannu limatu sapa Salman radhiyallahu Salman nahwa iya bakiin ono ing arai tanah baki il qorqodi wa huwa halik utai Salman iku wadihun wong kang ngilahaken yadahu ing tangane Salman ala rasi ing atase sirai Salman wa huwa yunadi bi a'la sautihi, kelawan niki masih banyak dari kami, cukup sekian saja niki masalah. Jadi semua niki Sayyidina Umar sampai seperti ini menangis mendengar kisahnya api neraka, merasakan bagaimana nanti kalau saya itu masuk ke neraka, bagaimana siksaan apa yang saya alami, berapa puluh juta siksaan yang akan kita hadapi niki. Jadi sampai semua para sahabat mengharapkan jadi seperti itu. Ini menunjukkan betapa pedihnya,
betapa menyakitkan siksaan api neraka di dalam neraka itu. Dan siksaan neraka yang paling parah adalah pergantian kulit. Jadi kulitnya orang-orang yang masuk ke dalam neraka itu nanti setiap harinya ganti 70 kali. Nah, pergantian kulit itu apakah enak? Tidak enak, sakit sekali. Kalau kita, jangankan kita, nah ini siksaan. Karena pergantian kulit besok di neraka itu merupakan suatu siksaan. Nah, ular saja. Ular ular itu biasanya ganti terus kulitnya. Di saat ganti kulit, ular itu muda lagi. Tapi setelah ganti kulit, mesti ular itu lemes semua, nggak kuat. Sekalipun mau ada orang nggak mungkin gerak. Kenapa? Sakit, menahan sakit, terlalu lelah. Nah, apalagi nanti kita itu ada di dalam neraka. Ini semua sedih. Ya maklum, Rasulullah sampai menangis seperti itu. Para sahabat yang mendengar kisah cuma satu pintu seperti ini, yang menangis semua, mengharapkan. Seandainya saya tidak mengharapkan, beliau itu tidak mengetahui tentang masalah neraka jahanam. Dari kami cukup sekian. Apabila ada kurang lebihnya kami mohon maaf. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, 1 jam.